Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ikhwan fiddin a'azakumullah. Alhamdulillah, syukur kita panjatkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang telah melimpahkan kenikmatan yang sedemikian tidak terhingganya hingga pada kesempatan pagi hari ini. Dengan izin dari Allah subhanahu wa ta'ala, kita bisa berkumpul di dalam masjid yang mudah-mudahan Allah senantiasa memuliakannya. Dan pada kesempatan acara pembukaan ini, insyaallah nanti akan diisi dengan sambutan tunggal. Dalam hal ini akan disampaikan oleh Al-Ustaz Luqman Ba'abduh sebagai mewakili dari panitia dan juga menyambut kedatangan para hadirin yang hadir di dalam acara Daurah nasional yang kita selenggarakan ini. Dari pihak panitia mengucapkan ahlan wa sahlan wa marhaba kepada segenap hadirin yang telah menyempatkan waktunya untuk bisa bersama-sama hadir di tempat ini dalam acara pembukaan Daurah nasional yang keempat yang kita selenggarakan secara rutin sebagai daurah tahunan. Baiklah, kita akan buka acara ini dengan sambutan dari Al-Ustaz Luqman Ba'abduh. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd, faya ayyuhal hadirun, para hadirin kaum muslimin yang saya muliakan, pada hari ini kita berkumpul di salah satu rumah dari rumah-rumah Allah di muka bumi ini dalam rangka untuk menjalankan salah satu ibadah yang disyariatkan oleh Allah dan Rasulnya. Ibadah yang dimaksud adalah mempelajari dan menuntut ilmu agama. Terkhusus jika amalan ini dilakukan di masjid, di rumah Allah, maka nilainya dan barakah yang terkandung jauh lebih besar. Para hadirin yang saya muliakan, menuntut ilmu dan belajar serta mengembalikan semua urusan agama dan jawaban atau kesimpulan-kesimpulan setiap permasalahan yang muncul di tengah-tengah umat ini kepada para ulama merupakan bagian penting, pokok dasar dalam Islam, di mana Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabb kita menyatakan di dalam Al-Qur'anul Karim, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Hendaklah kalian bertanya
kepada para ulama tentang urusan-urusan agama kalian jika kalian tidak mengetahui. Berbagai peristiwa terjadi di tengah-tengah umat, berbagai tragedi terjadi di tengah-tengah kaum muslimin. Hari demi hari, waktu berganti waktu, berbagai peristiwa itu silih berganti berdatangan dengan warna dan corak yang berbeda-beda. Sehingga umat mengalami kesulitan untuk mendapatkan kesimpulan jawaban, jalan keluar, solusi dari setiap problem yang terjadi. Umat tidak mengerti dan tidak tahu kemana mereka hendak pergi, bertanya, mencari jalan keluar tersebut. Tetapi Allah subhanahu wa ta'ala sebagai Rabbul Alamin yang menciptakan kita dan memberikan rizki kepada kita dan mengatur alam semesta ini, menyatakan di dalam Al-Quran, dalam sebuah ayatnya yang berisi salah satu pedoman penting agar umat ini tidak terombang-ambing ke sana kemari. Allah menyatakan, wa idza ja'ahum amrun minal amn awil khawfi adza'u bih walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Jika datang kepada mereka, kata Allah, sebuah informasi, sebuah berita, sebuah peristiwa yang terkait dengan kesejahteraan mereka atau terkait dengan sesuatu yang mengancam keamanan mereka dalam kehidupan mereka, mereka cenderung untuk segera menyebarkannya, berkomentar, memvonis, menilai. Akhirnya terjadi kecarut-marutan di tengah umat ini. Kemudian Allah menyatakan, menghimbau sekaligus berisi perintah kepada umat ini, kepada hamba-hambanya, kalau mereka mau mengembalikan kesimpulan hukum atau kesimpulan jawaban dari setiap permasalahan itu kepada waliul amr. Waliul amr dalam hal ini adalah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam pertama, yakni kepada sunnah Nabi yang telah disiapkan oleh beliau berbagai macam jalan keluar bagi umat ini sampai hari kiamat. Kemudian yang kedua, mengembalikannya kepada waliul amr. Waliul amr di sini adalah yang pertama kali adalah para ulama. Kemudian yang kedua adalah para pemerintah kaum muslimin yang memerintah mereka, karena mereka para ulama dan pemerintah itu lebih tahu tentang positif dan negatif yang akan terjadi kepada umat ini. Maka hendaknya umat Islam mengembalikan setiap permasalahannya kepada mereka dan tidak gegabah di dalam bersikap, menilai, memvonis dan yang lainnya. Maka acara daurah ini yang pada tahun 2008 ini atau 1429 Hijriah adalah salah satu bentuk dari upaya sebagian umat Islam yang hadir sekarang ini untuk menjalankan perintah Allah dalam perkara yang tadi kita sebutkan. Dalam rangka untuk kita mengenal siapa para ulama dan mengenal bagaimana bimbingan-bimbingan mereka. Pada hari ini telah hadir di hadapan kita salah satu ulama ahli sunnah wal jamaah dari negeri Saudi Arabia, yaitu Fadilatul Syekh Al-Muhaddits Al-Faqih Dr. Abdullah Abdurrahim Al-Bukhari hafizahullah ta'ala. Sengaja kami undang beliau, di mana beliau dalam hal ini sebagai dosen dalam Fakultas Hadis Universitas Islam Madinah yang telah sudi meluangkan waktunya pada liburan musim panas di negeri tersebut untuk datang menjenguk saudara-saudaranya dan sebagian murid-murid beliau yang ada di negeri ini dan pernah menimba ilmu kepada beliau di negeri Madinah. Pada hari ini beliau telah menyaksikan saudara-saudaranya kaum muslimin dari negeri Indonesia ini. Maka saya dalam kesempatan ini mewakili panitia penyelenggara, sebelum dari itu semua kami mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Setelah syukur dan terima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian kami mengucapkan syukur dan terima kasih kepada semua pihak yang telah membantu lancarnya
dan berjalannya sebuah amalan ibadah yang mulia ini. Terkhusus kepada Bapak Bupati Kabupaten Bantul yang saya muliakan dan semoga Allah menjaga beliau, yang telah memberikan kemudahan bagi terselenggaranya acara yang mulia di Masjid Allah yang mulia ini. Semoga amalan beliau diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kami juga mengucapkan terima kasih kepada Bapak Bupati Sleman yang juga punya andil di dalam mudahnya dan terlaksananya acara ini. Kepada yang kami muliakan juga Bapak Bupati Kulon Progo serta Bapak Bupati Gunung Kidul. Kemudian tak lupa kami juga mengucapkan terima kasih kepada Bapak Ketua DPRD Provinsi Yogyakarta dan kepada Ketua DPRD Kabupaten Bantul. Begitu pula kepada Kepala Wilayah Departemen Agama Provinsi Yogyakarta serta Kepala Kantor Departemen Agama Kabupaten Bantul. Dan tak lupa kami juga mengucapkan terima kasih kepada Bapak Kepala Kepolisian Kabupaten Sleman sekaligus Bapak Kepolisian Kabupaten Bantul serta beberapa pihak yang lainnya yang belum sempat kami sebutkan. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan amalan semua yang kami sebutkan dan yang belum kami sebutkan sebagai amalan yang mulia di sisi Allah dan yang memberatkan timbangan amalan soleh semuanya di sisi Allah di hari kiamat nanti. Kurang lebihnya kami dari panitia memohon maaf jika ada kekurangan atau kesalahan baik yang disengaja ataupun tidak disengaja, dan tetap kami membutuhkan adanya bimbingan serta arahan dari semua pihak dan kami menganggapnya itu sebagai bentuk nasihat bagi kami yang penuh dengan kekurangan ini. Sekali lagi kami ulangi, semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan acara ini sebagai ibadah yang diterima dan menjadikan sebab digolongkannya kita sebagai ahlul jannah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya kepada Syekh Al-Muhaddits Abdullah Abdurrahim Al-Bukhari hafizahullah untuk bisa memberikan ceramahnya. Fa ila Syekh falitfaddal barakallahu fikum. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول جل وعز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد أيها الأحبة فإني أحمد الله إليكم الذي لا إله غيره ولا رب سواه الذي هيأ لنا هذا اللقاء المبارك في هذا المكان المبارك في هذا البلد المبارك بإذن الله تعالى. وقبل البدء أرغب ابتداء أن أشكر كل من يسر
وسهل انعقاد مثل هذه اللقاءات وهذه الدورة المباركة من مسؤولين وعلى رأسهم محافظ هذه البلدة وفقه الله لكل خير، وعموم المسؤولين الذين هيئوا وسهلوا هذه السبل فجزاهم الله خير الجزاء وأوفاه. ثم أشكر الإخوة القائمين على هذه الدورة وعلى التنسيق لها على ما يبذلونه من جهد ويبذله معهم إخوانهم الآخرون، فنسأل الله جل وعلا أن يعظم للجميع الأجر والمثوبة، وأن يجزي كل من حضر لينتفع ويرتفع عند الله جل وعلا بسماع الذكر، والذكرى تنفع المؤمنين. وأهيئ أو أسوق وأزف بشرى للكل ممن تقدم ذكره بقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيما أخرجه الإمام مسلم في الصحيح: من دل على هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص من أجورهم شيئا، ومن دل على ضلالة كان له من الوزر أو الإثم مثل أوزار من تبعه لا ينقص من أوزارهم شيئا. يقول العلماء: كل من دعا إلى هدى وعلم نافع وإلى عمل خير صالح ينفع في الآخرة يدخل في هذا الحديث. فهذه بشرى نزفها للإخوة الذين كما قلت ساهموا وسهلوا إقامة هذه اللقاءات وهذه الدورة من مسؤولين ومن قائمين ومنظمين، فجزاهم الله خير الجزاء وأوفاه إنه سميع مجيب. نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Para hadirin sekalian yang kami muliakan, sesungguhnya kami ucapkan rasa syukur yang mendalam kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita semua di tempat yang mulia ini dalam kesempatan yang mulia pula dan di negeri Indonesia yang mulia ini. Dan sebelum saya mulai pembicaraan saya, maka terlebih kami ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada segenap pihak yang terkait dalam pelaksanaan daurah yang mulia ini. Di antaranya adalah Bapak Bupati dan segenap rekan-rekannya, serta semua pihak yang turut mendukung kelancaran acara yang mulia ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan balasan yang mulia bagi mereka semua. Tak lupa pula kami ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada segenap panitia daurah nasional ini
yang telah mengerahkan segala jerih payah mereka demi terselenggaranya acara yang mulia ini. Dan sungguh kami sampaikan kabar gembira dari Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada seluruh pihak yang disebut tadi, baik dari kalangan pemerintahan ataupun dari panitia daurah yang senantiasa bekerja sama bahu-membahu demi terlaksananya acara ini. Kami sampaikan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullahu taala, yang artinya barang siapa yang telah memberikan suatu petunjuk kepada seseorang, maka dia mendapatkan pahala atas apa yang dia kerjakan, dan dia mendapatkan pahala bagi orang-orang yang mengikuti petunjuk tersebut. Tidak sedikit pun kurang dari pahala-pahala yang disebutkan tadi. Dan barang siapa yang mengajak umat manusia kepada suatu dosa atau kemaksiatan, maka dia akan mendapatkan dosanya dari sisi Allah Subhanahu wa taala dan akan memikul dosa orang-orang yang mengikuti jejaknya. Maka dari itu para hadirin yang kami muliakan, berbahagialah antum semua yang turut terlibat demi terselenggaranya acara yang mulia ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan balasan yang mulia dari sisinya. Para ulama rahimahumullah taala menjelaskan tentang hadis yang diriwayatkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam Sahih Muslim tersebut, bahwasanya semua amalan yang terkandung di dalamnya ajakan kepada segala sesuatu yang bermanfaat, maka termasuklah di dalam hadis yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu segala upaya yang telah dicurahkan dan dilakukan oleh segenap pihak yang disebutkan tadi, baik besar ataupun kecil, maka semua itu ternilai sebagai amal saleh di sisi Allah Subhanahu wa taala. ثم نبدأ في كلمتنا أو محاضرتنا التي رغبنا التذكير بها، والذكرى تنفع المؤمنين. لا يخفى عليكم أيها الأحبة والإخوة الكرام أن الشيطان حريص كل الحرص أن يصرف الناس عن قبول الحق والانصياع له والانقياد له. والمؤمن يدعو الله في كل ركعة بقراءة سورة الفاتحة فيقول: اهدنا الصراط المستقيم. وهذا الصراط المستقيم الشيطان حريص كل الحرص أن يبعدك عنه، إما من باب الغلو والإفراط أو من باب التفريط والعياذ بالله. وكما يقول الإمام ابن القيم رحمه الله مبينا سبيل وطرق الشيطان في أن يغوي الإنسان، قال: لا يبالي إن خرج بك أو أخرجك من طريق الإفراط أو التفريط، المهم أن يخرجك عن الصراط المستقيم. المهم أن يخرجك عن الصراط المستقيم. فمثل هذه المجالس التي يتذاكر فيها الله جل وعلا والدار الآخرة مما يعين المرء المؤمن في سيره إلى الله جل وعز. وهذه الأيام أو هذه الحياة في الحقيقة هي أيام قلائل أو لحظات قلائل، فلا بد على العبد أن يسعى جاهدا في أن يحقق مراضي الله جل وعز وأن يلقاه وهو راض عنه. ولهذا الكلمة، كثير منكم يقرأ القرآن الكريم ويجد فيه أن الله يأمر بالتقوى فيقول: واتقوني يا أولي الألباب. وفي الآيات التي مرت: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته.
ويقول يا أيها الناس اتقوا ربكم، ويقول الله جل وعلا وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، ويقول جل وعلا ولباس التقوى ذلك خير. وحصر الله جل وعز قبول العمل من المتقين فقط، فقال إنما يتقبل الله من المتقين. والله وعد المتقين بوعد عظيم وثواب جزيل، فقال إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا، الآيات. وقال إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. وآيات كثيرة آمرة حاثة حاصرة إلى غير ذلك. فما هي هذه التقوى؟ ولماذا بعض الناس إذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم؟ فلماذا توعد الله غير المتقي؟ ما المراد بكلمة تقوى؟ هل هي كلمة ننطق بها أم لها دلائل عظيمة في شريعة الله المطهرة وسنة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم؟ فلا بد أن نعرف معنى هذه الكلمة العظيمة. والله وبالله وتالله لو أن الناس حققوا معنى التقوى لكان أمرهم إلى خير وسعادة في الدنيا قبل الآخرة، في الدنيا قبل الآخرة. فما هي هذه التقوى؟ سنتكلم عنها إن شاء الله. نعم. Kemudian dalam kesempatan yang berbahagia ini kami akan mulai pemberian nasihat, pemberian peringatan kepada saudara-saudara sekalian, karena sungguhnya az-zikra tanfa'ul mu'minin, nasihat dan peringatan itu pasti bermanfaat bagi orang-orang yang beriman. Merupakan sesuatu yang tidak asing lagi bahwasanya syaitan senantiasa berupaya untuk memalingkan umat manusia dari siratal mustaqim. Dengan segenap jerih payahnya, dengan segala macam bentuk makar yang dimilikinya, syaitan berupaya dan berusaha untuk memalingkan seseorang dari jalan yang lurus. Maka dari itu, setiap muslim hendaknya dia selalu berdoa dan memahami apa yang dia lantunkan dalam sehari-hari di saat dia salat, melantunkan surat Al-Fatihah di saat memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukilah kami jalan yang lurus. Karena sesungguhnya syaitan terus akan berusaha dan berupaya memalingkan kita semua dari jalan yang lurus tersebut. Syaitan di saat memalingkan kita dari jalan yang lurus, dia akan menerapkan dua cara. Cara yang pertama adalah al-ifrat atau al-ghulu, sikap ekstrim, sikap berlebih-lebihan di dalam menjalankan sesuatu dari agama ini. Sedangkan yang kedua adalah sikap tafrid, sikap meremehkan dan mengentengkan agama yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu Al-Imam Ibnul Qayyim rahimahullahu taala menjelaskan kepada kita semua bahwasanya syaitan dia tidak akan peduli apakah hendak memalingkan umat manusia melalui jalan ifrat, sikap berlebih-lebihan, sikap ekstrim di dalam menjalankan agama ini, ataukah sikap tafrid, meremehkan dan mengentengkan agama ini.
mana saja dari keduanya yang termudah untuk dilakukan oleh syaitan di dalam memalingkan umat manusia, maka itulah yang ditempuh oleh syaitan dengan suatu harapan agar dengan secepat mungkin anak cucu Adam berpaling dari siratal mustaqim, dari jalan yang lurus. Oleh karena itu, di antara manfaat dari majlis yang sedang kita duduk padanya ini adalah dalam rangka untuk membentengi diri kita semua dari segala tipu daya syaitan dan perangkap-perangkapnya, untuk kita saling memberikan nasihat, saling memberikan bimbingan agar supaya bisa istiqamah di atas siratal mustaqim. Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di antara perkara penting yang harus kita perhatikan bersama, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala di dalam banyak ayatnya, ayat-ayat yang terkandung di dalam Al-Qur'anul Karim, telah mengingatkan kita semua untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara firman-firman Allah tersebut adalah firman-Nya, "Wattaquni ya ulul albab." Bertakwalah kalian kepadaku, wahai orang-orang yang berakal. Termasuk juga ayat-ayat yang telah kami sebutkan sebelumnya. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Dan janganlah sekali-kali kalian meninggal dunia kecuali dalam keadaan memeluk agama Islam. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala menyatakan, "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah," dan seterusnya. Wahai sekalian manusia, bertakwalah kalian semua kepada Rabb kalian yang telah menciptakan kalian semua dari jiwa yang satu. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida." Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian semua kepada Allah dan bertutur katalah kalian dengan tutur kata yang mulia. Bahkan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita semua untuk berbekal dengan ketakwaan. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Dan berbekallah kalian, sesungguhnya sebaik-baik bekal bagi kalian adalah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, "Walibasut taqwa dzalika khair." Dan pakaian ketakwaan itulah yang terbaik. Bahkan Allah Subhanahu wa taala tidaklah menerima suatu amal perbuatan melainkan dari orang-orang yang bertakwa. Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Hanyalah Allah Subhanahu wa taala menerima suatu amalan dari kalangan orang-orang yang bertakwa. Dalam ayat yang lainnya Allah Subhanahu wa taala memberikan janji-janji yang mulia bagi orang-orang yang bertakwa. Innalil muttaqina mafaza, hadaiqa wa a'naba, dan seterusnya. Sesungguhnya bagi orang-orang yang bertakwa itu suatu kesuksesan. Hadaiqa wa a'naba, mereka di akhirat kelak mendapatkan balasan yang mulia dari Allah Subhanahu wa taala, kebun-kebun yang indah, mendapatkan buah-buah anggur yang sangat nikmat, dan seterusnya dari janji-janji Allah yang disebutkan dalam surat tersebut. Ayat yang lainnya Allah Subhanahu wa taala juga menyatakan, "Innal muttaqina fi jannatin wa nahar," dan seterusnya. Demikian banyak janji-janji mulia yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada orang-orang yang bertakwa. Namun, mengapakah di antara kita terkadang
merasa gengsi untuk diingatkan agar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, di saat disampaikan kepadanya nasihat untuk bertakwa kepada Allah, dia merasa enggan untuk menerima nasihat takwa tersebut. Padahal demi Allah dan demi Allah, apabila umat manusia ini benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupannya, maka mereka akan menuai kebahagiaan di dunia ini sebelum mereka mendapatkan kebahagiaan di alam akhirat kelak. Dan yang terpenting untuk saat ini bagi kita mengetahui apa yang dimaksud dengan ketakwaan tersebut. Apakah sesungguhnya kandungan dari takwa tersebut? Ini insyaallah akan kami terangkan berikutnya. هذه التقوى أيها الأحبة من الآيات التي تقدمت. إذن هي لباس. الله جل وعلا يقول ولباس التقوى ذلك خير، لكن ليس لباسا حسيا، هو لباس معنوي إذا تحقق في الإنسان من حيث المعنى لا بد وأن يظهر على اللباس الحسي. ومن تزود ولا ينتهي، هي ليست كلمة تقال أو عمل يعمله وينتهي، يحتاج إلى زاد دائما وأبدا. مثل هذه السيارات وغيرها تحتاج دائما إلى وقود يشغلها، كذلك التقوى تحتاج إلى دائما تزود وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. والذي يقف سيقف عند ذلك ويضعف جدا حتى لا يستطيع الحركة. لما وقعت فتنة ابن الأشعث، هذا رجل من الخوارج خرج على ولي الأمر وقاتل ولي الأمر. اضطرب الناس في ذلك العهد، اضطربوا، نمشي ما نمشي، نخرج معه ما نخرج، نقاتل الحجاج بن يوسف الثقفي. هذا رجل سفاح قتال، ورأوا أنه ظالم، وهذا يريد أن ينتصر للمظلومين بهذا اللباس الباطل جاءهم. وبعض الفضلاء قد تأثر، فالناس اضطربت وهاجت وماجت، نخرج مع ابن الأشعث أو لا نخرج؟ فجاءوا وجاء جمع من الناس إلى أحد الناس يسألونه، وهذه القصة ذكرها وأخرجها الإمام ابن أبي شيبة في مصنفه وفي كتاب الإيمان له، وأبو نعيم في الحلية بإسناد صحيح، أن قوما جاءوا إلى طلق ابن حبيب فقالوا له ماذا نفعل في هذه الفتنة، مع فتنة ابن الأشعث، نقاتل أو لا نخرج، كيف نفعل؟ قال لهم أطفئوها بالتقوى، أطفئوا هذه الفتنة، الفتنة نار، أطفئوها بالتقوى. وفي لفظ ادفعوها دفعا، ادفعوها بالتقوى. قالوا له قل لنا قولا وجيزا في التقوى، ما معنى ندفع أو نطفئ؟ ما معنى التقوى؟ كيف ندفع هذه الفتنة؟
قال التقوى. اسمع إلى هذا الكلام المختصر الجامع المانع من كل شيء. قال التقوى عمل بطاعة الله على نور من الله ترجو ثواب الله. والتقوى ترك معصية الله مخافة عقاب الله على نور من الله. 6 جمل: عمل بطاعة الله على نور من الله ترجو ثواب الله، ترك معصية الله مخافة عقاب الله على نور من الله. هذه هي التقوى. هذا الكلام منه رحمه الله أراد به أن يدفعهم. فانظروا، هل خروجكم مع ابن الأشعث طاعة أم معصية؟ وهل خروجكم مع ابن الأشعث ترجون ثوابا أو تخافون من عقاب؟ وهل خروجكم مع ابن الأشعث على نور من الله أو لا؟ سنشرح هذه العبارة مفصلة إن شاء الله. نعم. Para hadirin sekalian, takwa sebagaimana disebutkan dalam salah satu ayat yang telah kita dengar bersama tadi, merupakan suatu libas, merupakan suatu pakaian. Namun sesungguhnya yang dimaksud dengan pakaian di sini bukanlah pakaian hissi, bukanlah pakaian sebagaimana yang kita pakai ini. Akan tetapi takwa merupakan suatu pakaian yang bersifat maknawi, yang berkaitan dengan jiwa kita. Bagaimana kita semua ini bisa menyelimuti jiwa yang ada pada diri-diri kita ini dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan perlu untuk kita ketahui bersama bahwasanya at-taqwa tidaklah sekedar ucapan belaka. Tidaklah kemudian seseorang merasa telah melakukan takwa lalu selesai begitu saja. Akan tetapi ketakwaan merupakan sesuatu yang terus-menerus harus dijadikan bekal oleh seseorang. Setiap saat seseorang harus menambahkan pada dirinya bekal ketakwaan tersebut. Sebagaimana layaknya sebuah mobil, ketika dia kehabisan bahan bakar, tidak ditambah dan tidak ditambah, maka mobil tersebut bisa berhenti, tidak bisa berjalan. Demikian pula jiwa seseorang, ketika dia tidak terus-menerus membekali dirinya dengan ketakwaan, dia hentikan berbekal dengan ketakwaan tersebut, lambat laun ketakwaan itu akan sirna dari dirinya, akan habis dari dirinya. Dan apabila ketakwaan tersebut telah sirna dari dirinya, maka orang tersebut sesungguhnya dalam kerugian yang besar. Maka dari itu, para hadirin sekalian, marilah kita semua ini terus-menerus mengisi dan membekali diri dan jiwa kita dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, agar supaya jiwa kita ini menjadi hidup, agar kita bisa terus-menerus menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan dapat mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sebaik-baiknya. Para hadirin azzakumullah jami'an, telah terjadi di masa lampau suatu fitnah yang ditimbulkan oleh seseorang yang dikenal dengan Ibnul As'ad. Dia adalah salah seorang yang mempunyai pemahaman khawarij, mempunyai pemahaman terorisme, yang dengan mudahnya
dia putuskan untuk menentang dan memberontak pemerintah kaum muslimin saat itu. Dia lakukan pemberontakan terhadap salah seorang pemimpin kaum muslimin yang bernama Hajjaj bin Yusuf. Yang memang saat itu Hajjaj bin Yusuf melakukan perbuatan-perbuatan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala, membunuh kaum muslimin, dan dia tergolong sebagai seorang yang berdarah dingin. Dalam kondisi yang seperti ini, Ibnul As'ad melancarkan gerakan pemberontakannya kepada Hajjaj bin Yusuf. Sementara kaum muslimin saat itu merasa bingung apakah dia harus mendukung Ibnul As'ad ataukah tidak. Sementara yang ditampakkan oleh Ibnul As'ad secara zahirnya adalah pakaian ketakwaan. Kaum muslimin merasa bingung saat itu. Bahkan sebahagian dari orang-orang terpandang di masa itu terseret dan terpengaruh dengan fitnah Ibnul As'ad tadi. Riwayat ini disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Abi Syaibah di dalam kitabnya Al-Musannaf, dan juga disebutkan oleh Al-Imam Abu Nu'aim rahimahullahu taala di dalam kitabnya Al-Hilyah dengan sanad yang sahih. Lanjutan cerita tersebut, sebahagian dari kaum muslimin di saat kondisi fitnah melanda mereka dalam kebingungan yang sangat, akhirnya sebahagian mereka datang kepada seorang ulama yang mulia yang bernama Talq bin Habib. Mereka keluhkan fitnah yang sedang melanda mereka, terkhusus fitnah Ibnul As'ad yang telah melancarkan gerakan pemberontakan kepada Hajjaj bin Yusuf. Maka seorang ulama yang mulia ini, Talq bin Habib rahimahullahu taala, memberikan suatu bimbingan kepada mereka. Beliau mengatakan, "Atfi'uha bittaqwa." Padamkanlah fitnah Ibnul As'ad tersebut dengan ketakwaan. Dalam riwayat lain beliau mengatakan, "Idfa'uha bittaqwa." Tolaklah, bendunglah fitnah Ibnul As'ad tersebut dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang pun belum bisa menjangkau apa di balik jawaban Al-Imam Talq bin Habib tersebut. Mereka pun bertanya, kalau seperti itu fungsi dari takwa, bisa memadamkan fitnah Ibnul As'ad, bisa membendung dan menolak fitnah Ibnul As'ad, maka apa yang dimaksud dengan ketakwaan tersebut? Sampai-sampai demikian besar fungsinya di masa-masa fitnah ini. Al-Imam Talq bin Habib rahimahullahu ta'ala menjelaskan bahwa takwa adalah amalun bi ta'atillah ala nurin min Allah tarju thawab Allah wa tarku ma'siyatillah makhafata iqabillah ala nurin min Allah. Beliau sebutkan 7 poin penting dalam ucapan beliau yang merupakan suatu mutiara kata tentang definisi takwa. Beliau katakan bahwasanya takwa adalah amalun bi ta'atillah, beramal dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita kerjakan itu merupakan suatu bentuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Menjalankan suatu amalan dalam rangka taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ala nurin min Allah. Di dalam menjalankan amalan ketakwaan tersebut
dengan bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala. Bukan dari akal kita, bukan dari hawa nafsu kita, tetapi berdasarkan bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala. Tarju thawab Allah, di dalam mengamalkan amal ketaatan itu dengan mengharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Bukan mengharapkan yang lainnya. Bukan mengharapkan suatu kedudukan. Bukan mengharapkan sesuatu yang lainnya dari gemerlapnya kehidupan dunia ini. Murni untuk mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Dan takwa juga meninggalkan kemaksiatan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Berupaya membentengi diri ini dari segala macam bentuk kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Makhafata iqabillah, dalam rangka takut kepada hukuman dan iqab dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam rangka menjaga dan menghindarkan diri kita semua dari azab Allah Subhanahu wa taala ala nurim min Allah, juga di atas bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala. Definisi takwa yang mulia ini merupakan definisi yang kita semua haruslah benar-benar memahaminya. Baik di dalam menjalankan suatu ketaatan ataupun meninggalkan suatu kemaksiatan, semuanya harus dibangun di atas bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Semuanya dalam rangka untuk mengharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala dan menjauhkan diri dari azab Allah Subhanahu wa taala. Setelah beliau menjelaskan tentang makna takwa, kemudian beliau sampaikan kepada orang-orang tersebut. Al-Imam Talib bin Habib menjelaskan kepada mereka, cobalah kalian lihat, apakah upaya pemberontakan yang dilakukan oleh Ibnul As'af tersebut merupakan suatu ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala? Apakah upaya pemberontakan tersebut dibangun di atas bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala? Cobalah kalian perhatikan. Dan ini insyaallah akan kami terangkan. هذا الحد أيها الإخوة أو هذا التعريف والبيان لمعنى التقوى من كلام طلق رحمه الله قد ذكره جماعة من الأئمة والعلماء، منهم الإمام ابن القيم رحمه الله في رسالته التبوكية، وقال بعد أن ذكره قال هذا أحسن ما قيل في حد التقوى، أحسن ما قيل في حد التقوى. وذكره أيضا الإمام ابن كثير في التفسير عند تفسير آية البقرة وإياي فاتقون، وذكره أيضا الحافظ الذهبي رحمه الله في سير أعلام النبلاء في ترجمة طلق، وقال أبدع وأوجز كلام بديع موجز بين ظاهر. فالعلماء قد توالوا على نقل كلام طلق لأنه كلام جامع وكلام حق. وأريد الآن أن أشرح كلام طلق لأبين معنى التقوى، كيف إذا عرفناها دفعنا فتنة ابن الأشعث ودفعنا كل فتنة على طريقة ابن الأشعث وعلى غير طريقة ابن الأشعث.
إذا فهمنا كلام طلق عرفنا النكتة الدقيقة والمعنى الدقيق في قوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. لماذا جاء بكلمة حق؟ ما دلالة كلمة حق؟ لماذا لم يقل الله اتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون؟ لماذا جاءت اتقوا الله حق تقاته؟ ما معنى كلمة حق هنا ودلالتها؟ إذا فهمت معنى التقوى الذي سأشرحه تعرف أنه لا يخرج عن معنى التقوى شيء من أمور الأولى والآخرة. يقول رحمه الله: التقوى عمل بطاعة الله. إذن التقوى فيها عمل، فيها أعمال، عمل بطاعة الله. لفظ طاعة الله يشمل كل أنواع الطاعات. لفظ كلمة طاعة الله شامل لكل الطاعات، الفرض منها والنفل. وأعظم طاعة يقوم بها الإنسان المؤمن الموحد المسلم لله جل وعلا تحقيق التوحيد لله جل وعز، وإفراده جل في علاه بالألوهية والربوبية والأسماء والصفات. فأس الطاعات، أساس هذا المسجد مبني على أساس الطاعات التي يبنى عليها كل ما يأتي هو التوحيد لله، تحقيق التوحيد لله جل وعلا. إذن التقوى فيها تحقيق للتوحيد، لأن لفظ التوحيد لفظ طاعة الله يدخل فيه التوحيد، ويدخل فيه الاتباع لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. يقول الله جل وعلا: وإن تطيعوه تهتدوا. ويقول جل وعز: نعم، قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إذن يأتي في الطاعة، يدخل في لفظ طاعة الله عمل بطاعة الله كما قلنا تحقيق التوحيد لله، تحقيق الاتباع لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، لأن الخير ما جاء به، الخير كل الخير في اتباعه صلى الله عليه وآله وسلم والسير على طريقته. ويدخل في هذا أعني في الطاعة كل نوافل العبادات من غير الفرائض، من الصلاة والزكاة والحج والصيام، يدخل فيه الصدقة، ويدخل فيه الحج النفل، ويدخل فيه صوم النفل، ويدخل فيه جميع الطاعات مما ليس فرضا. إذن شمل جميع أنواع الطاعات لفظ عمل بطاعة الله، وأيضا يشمل فعل السنن والمؤكدات مما جاءت عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. هذا معنى عمل بطاعة الله. قال: على نور من الله. ايش المراد بالنور؟ ما المراد بالنور هنا؟ هل النور هي هذه الإضاءات؟ لا، المراد بالنور هنا ما جاء به الرسول صلى الله عليه وآله وسلم سيد الخلق أجمعين، إمام الغر المحجلين صلى الله عليه وآله وسلم. يقول الله تعالى: يا أهل الكتاب
قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. يقول الإمام ابن جرير الطبري الإمام المفسر إمام المفسرين في تفسيره عند هذه الآية يقول نور قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. قال النور هو محمد صلى الله عليه وآله وسلم فهو نور لمن استنار به واتبع طريقته وسار على طريقته. فمن صار على طريقة رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد أضاء له الحق وبان له وظهر واستنار في ظلمات الجهل والشرك بالله جل وعز. إذن المراد بالنور هنا ما جاء به الرسول صلى الله عليه وآله وسلم من الهدى والبيان. وما الذي جاء به عليه الصلاة والسلام؟ قد جاءنا بالعلم في الوحيين في هذا العلم المبارك. إذن التقوى عمل بالطاعات وفق هدي رسول الله على علم ليس على جهل. نعم سنكمل إن شاء الله ترجم هذا القدر. نعم. Apa yang disebutkan oleh Al-Imam Talib bin Habib sesungguhnya telah disebutkan oleh sekumpulan dari para ulama yang mulia dalam kitab-kitab mereka. Di antaranya adalah Al-Imam Ibnul Qayyim rahimahullah. Beliau telah menyebutkan perkataan Al-Imam Talib bin Habib rahimahullah tentang definisi takwa ini di dalam kitab beliau At-Tabukiyah. Setelah itu beliau yakni Al-Imam Ibnul Qayyim rahimahullah mengatakan hada ahsanu ma qila fi hadd taqwa. Inilah definisi yang paling baik yang disebutkan oleh ulama seputar pengertian at-taqwa. Demikian pula Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala menyebutkan definisi takwa yang diucapkan oleh Al-Imam Talib bin Habib di dalam kitab tafsir beliau, tafsir Ibnu Katsir, ketika menjelaskan salah satu ayat dari surat Al-Baqarah, wa iyaya fattaqun. Dan juga Al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu taala menyebutkan definisi takwa yang dibawakan oleh Al-Imam Talib bin Habib rahimahullah di dalam kitab beliau Siyar A'lamin Nubala, terkhusus ketika menyebutkan biografi Al-Imam Talib bin Habib rahimahullah. Dan Al-Imam Az-Zahabi memberikan suatu komentar abda'a wa aujaza. Al-Imam Talib bin Habib di dalam memberikan penjelasan atau pengertian tentang takwa benar-benar telah memberikan pengertian yang sangat indah dan sangat ringkas. Dengan ringkasnya penjelasan tersebut, seiring dengan ringkasnya penjelasan tersebut atau pengertian tersebut, namun mengandung makna yang sejelas-jelasnya tentang pengertian at-taqwa. Mengapa mereka semua menyebutkan definisi takwa yang dibawakan oleh Al-Imam Talib bin Habib di dalam kitab-kitab mereka? Karena sungguh definisi takwa yang dibawakan oleh Al-Imam Talib bin Habib ini merupakan definisi yang mencakup segala sendi ketakwaan. Dan ucapan yang beliau sampaikan tentang pengertian takwa tersebut adalah ucapan yang benar. Sehingga
dengan pengertian takwa yang dijelaskan atau disampaikan oleh Al-Imam Thalq bin Habib, mudah-mudahan kita semua bisa membendung segala macam bentuk fitnah. Baik fitnah yang semisal fitnah Ibnul As'ad ataupun fitnah-fitnah lainnya yang sangat memungkinkan untuk menimpa kita semua. Maka dari itu penting kiranya untuk kami sampaikan secara lebih mendalam lagi, untuk kami sampaikan secara lebih terperinci lagi tentang beberapa poin penting yang berkaitan dengan permasalahan takwa ini. Di antaranya adalah dengan berpijak kepada firman Allah Subhanahu wa taala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian semua kepada Allah haqqa tuqatih, dengan sebenar-benar takwa, dan jangan sekali-kali kalian meninggal dunia kecuali dalam keadaan memeluk agama Islam. Kita lihat dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala memberikan suatu penekanan yang terkandung di dalam firman-Nya haqqa tuqatih, dengan takwa yang sebenar-benarnya. Mengapa Allah Subhanahu wa taala memberikan penekanan khusus kepada kita semua, kepada kaum mukminin, agar takwa tersebut dijalankan dengan sebenar-benarnya? Maka tentunya di balik ini semua terdapat suatu rahasia yang besar, bahwasanya takwa tidaklah dia itu sekedar ungkapan ataupun ucapan, akan tetapi takwa merupakan sesuatu yang harus direalisasikan dengan sebaik-baiknya dalam kehidupan kita ini, sehingga ketakwaan tersebut benar-benar dilaksanakan dengan sebenar-benarnya dan tidak dengan asal-asalan. Para hadirin azzakumullahu jami'an, kita kembali kepada perkataan Al-Imam Thalq bin Habib. Kita akan terangkan lebih lanjut tentang perkataan Al-Imam Thalq bin Habib seputar makna takwa ini. Beliau menyatakan amalun bi ta'atillah. Amalun bi ta'atillah, takwa merupakan suatu amalan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dari sini kita memahami bahwasanya at-taqwa mencakup sekian banyak amalan-amalan. Mencakup sekian banyak amalan. At-taqwa tidak sekedar ucapan belaga, tetapi terkandung di dalamnya sekian banyak amalan. Kemudian perkataan beliau bi ta'atillah mencakup segala macam bentuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Amalan ketaatan mencakup segala macam bentuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik itu dalam bentuk suatu kewajiban ataukah dalam bentuk amalan-amalan yang sunnah. Semua telah dicakup dalam lafaz amalun bi ta'atillah. Dan ketahuilah para hadirin bahwasanya ketaatan yang paling besar yang dilakukan oleh seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala adalah tahqiqut tauhid. Seseorang benar-benar mewujudkan
tauhid, tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dalam ibadah. Benar-benar menjadikan ibadahnya hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Dan juga meyakini dengan sebaik-baiknya tauhid yang berkaitan dengan rububiyah, berkaitan dengan pengaturan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, dan juga tauhid yang berkaitan dengan keyakinan terhadap nama-nama dan sifat-sifat Allah yang mulia. Ala kulli hal, bahwasanya tauhid merupakan suatu amalan yang paling mulia dari sekian rangkaian amalan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala tersebut. Bahkan asas atau pondasi dari ketakwaan tersebut adalah tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian pula ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala ini juga mencakup al-ittiba', mengikuti jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena segala apa yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam merupakan suatu kebaikan bagi kita semua. Kebaikan bagi kehidupan dunia kita dan juga kebaikan bagi kehidupan akhirat kita. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala telah menegaskan, wa in tuti'uhu tahtadu, dan jika kalian benar-benar mentaati Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niscaya kalian akan mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam ayat yang lainnya Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan, qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa innallaha la yuhibbul kafirin. Katakanlah, hendaknya kalian semua mentaati Allah Subhanahu wa ta'ala dan Rasulnya. Jika kalian berpaling enggan untuk mentaati Allah dan Rasulnya, maka sungguh Allah Subhanahu wa ta'ala tidak menyukai orang-orang yang kafir. Atas dasar itulah para hadirin sekalian, bahwasanya tidak ada suatu kebaikan, bahwasanya kebaikan tersebut sungguh terkandung di dalam ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, baik yang bersifat wajib ataupun yang bersifat sunnah. Yang bersifat wajib dari apa yang Allah Subhanahu wa ta'ala wajibkan dalam hal ibadah dan yang lainnya, dan yang bersifat sunnah juga apa yang Allah Subhanahu wa ta'ala dan Rasulnya sebutkan bahwa amalan-amalan tersebut adalah amalan yang sifatnya sunnah. Termasuk dari ketaatan kepada Allah pula menjalankan segala macam bentuk bimbingan atau sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam dan segala apa yang datang dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian perkataan Al-Imam Talib bin Habib rahimahullah, ala nurin minallah, apa yang dimaksud dengan ala nurin minallah? Di atas cahaya Allah, apa yang dimaksud dengan cahaya dari Allah? Yang dimaksud dengan cahaya di sini bukanlah cahaya sebagaimana yang kita saksikan dari jenis lampu dan sejenisnya. Bukan itu maksudnya. Yang dimaksud dengan nur di sini adalah ma jaa bihi ar-rasul alaihi salatu wassalam. Segala apa yang dibawa oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah sebutkan di dalam Al-Qur'anul Karim dalam salah satu ayatnya ketika Allah Subhanahu wa ta'ala menyeru ahlul kitab, orang-orang Yahudi dan Nasara, Allah Subhanahu wa ta'ala telah menyatakan kepada mereka, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang kepada kalian semua dari Allah cahaya dan kitab yang menerangkan. Al-Imam Ibn Jarir rahimahullahu ta'ala menjelaskan
bahwa yang dimaksud dengan nur di dalam ayat ini adalah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dimaksud dengan cahaya dalam ayat ini adalah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam artian bahwasanya beliau sallallahu alaihi wasallam sebagai cahaya bagi siapa saja yang mengikuti jejak beliau sallallahu alaihi wasallam. Siapa saja yang berusaha dalam kehidupan sehari-harinya meniti jejak Rasul sallallahu alaihi wasallam, mendalami apa yang dibawa dan diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, berusaha beramal dengan apa yang telah diamalkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, meninggalkan segala macam amalan yang telah ditinggalkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka secara otomatis dia akan mendapatkan cahaya dan bimbingan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terkandung di dalam sunnah beliau sallallahu alaihi wasallam dan yang terkandung di dalam ilmu yang telah beliau wariskan. Dan tidaklah beliau sallallahu alaihi wasallam mewariskan kepada kita semua melainkan ilmu yang bermanfaat yang meliputi al-wahyain, meliputi Al-Qur'an dan sunnah beliau sallallahu alaihi wasallam. فقوله رحمه الله على نور من الله أي العلم كما تقدم بيانه. والعلم أيها الإخوة أساس، فلا يمكن أن تأتي بالطاعة وأن تعمل بالطاعة أو أن تعرف أنها طاعة إن لم تكن على علم بأنها طاعة. فكيف تعمل بالطاعات وأنت لا تدري أنها طاعات؟ تفوتك الأجور الكثيرة وأنت لا تعلم أنها طاعة. ولهذا قال الله جل وعلا: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. قال الإمام البخاري في الصحيح: باب العلم قبل القول والعمل. باب العلم قبل القول والعمل. وذكر هذه الآية ثم قال: فبدأ بالعلم قبل القول والعمل. إذا لم يكن عندك العلم الشرعي الصحيح كيف تعرف أن أخذ هذا طاعة أو تركه طاعة؟ إذا ما كان عندك العلم الشرعي كيف تعلم أنك تأتي بالطاعات أو تأتي بضد الطاعات؟ ولهذا ذهاب العلماء وموت العلماء وحملة العلم ذهاب للعلم وللخير الكثير. أخرج الإمام الدارمي في السنن بإسناد صحيح عن سعيد بن جبير رضي الله تعالى عنه ورحمه أنه سئل قيل له: ما علامة هلاك الناس؟ ما علامة هلاك الناس؟ يعني ما هي العلامة إذا ظهرت في الناس فهم يصيرون إلى الهلاك؟ والهلاك ليس بالضرورة الموت والتقتيل، يموت، قد يكون حي البدن لكنه ميت القلب، لا يعرف المعروف ولا ينكر المنكر. قال رحمه الله: إذا هلك علماؤهم، يعني إذا مات علماؤهم. إذا مات العلماء ما تعرف الناس الحق من الباطل. من الذي يبين للناس أن الأخذ حلال والمنع حرام، وافعل هذا ولا تفعل ذاك، يجوز لك أن تنطق بالكلام ولا يجوز لك أن تتكلم، لا تفعل لا تأتي، بين. لا يبين هذا للناس إلا أهل العلم المبني علمهم على الوحيين. فإذا مات العلماء ما يوجد من يبين للناس، إذن سيفعل الناس الحرام
ويأكلون الحرام ويتكلمون بالحرام ويكتبون الحرام ولا يدرون أنه حرام، ويتركون الطاعات لجهلهم أنها طاعات. إذن النور هو العلم. قال ترجو ثواب الله الذي بعث السبب الباعث لفعل الطاعات هذه التي تقدمت هو لوجه الله تعالى. ما فعلتها لزيد ولا عمرو ولا بكر، أنت فعلتها لوجه الله. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. فالباعث الإخلاص لله. إذن التقوى على هذا المعنى الشق الأول عمل بالطاعات مبني على علم وإخلاص لله جل وعلا. ما فعلت الطاعة حتى يقال والله متصدق، ما فعلت الطاعة ليقال والله مقرئ، ما فعلت الطاعة ليقال والله أنه ماذا باذل للخير، لله وفي الله فقط. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. نعم. Kemudian sebagaimana yang telah kita ketahui bahwa yang dimaksud dengan nurun minallah, cahaya dari Allah, adalah ilmu yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan bimbingan ilmu yang telah diwariskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atas dasar itulah ilmu merupakan pondasi utama di dalam kita menjalankan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Merupakan pondasi di dalam kita menjalankan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena tidaklah mungkin seseorang itu bisa mengenal suatu ketaatan, bisa menjalankan suatu ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa bimbingan ilmu yang datang dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana mungkin seseorang bisa menjalankan suatu ketaatan sementara dia tidak mengenal apa yang dimaksud dengan ketakwaan, apa yang dimaksud dengan ketaatan tersebut, dikarenakan dia tidak memiliki ilmu tentang ketakwaan tadi. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan bagi kita semua dalam firman-Nya, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambik. Ketahuilah bahwasanya tidak ada ilah yang berhak diibadahi melainkan Allah Subhanahu wa taala, dan minta ampunlah engkau kepada Allah Subhanahu wa taala bagi segenap dosamu. Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala menyebutkan di dalam kitab sahihnya, babun al-ilmu qabla al-qawli wal amal, bab tentang kewajiban berilmu sebelum mengucapkan suatu ucapan dan mengamalkan suatu amalan. Lalu beliau sebutkan firman Allah Subhanahu wa taala di atas, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambik. Setelah itu beliau menyatakan, fabada'a bil ilmi qabla al-qawli wal amal. Maka Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat ini memulai terlebih dahulu dengan ilmu, dengan ditanamkannya ilmu sebelum mengucapkan suatu ucapan dan mengamalkan suatu amalan. Dari sini jelaslah bagi kita semua bahwasanya ilmu mempunyai kedudukan yang sangat tinggi di dalam syariat ini. Tanpa ilmu syar'i, seseorang tidak mungkin bisa membedakan mana amalan ketaatan dan mana amalan yang bukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sulit baginya untuk mengenali
mana yang benar dan mana yang salah, mana yang halal dan mana yang haram. Dan penting untuk kami sampaikan bahwasanya ilmu ini bisa sirna di tengah-tengah kita, di tengah-tengah umat Islam. Dan sirnanya ilmu di tengah-tengah umat Islam adalah bimautil ulama atau bihalakil ulama. Dengan wafatnya mereka, maka ilmu yang ada pada mereka telah Allah cabut di tengah-tengah umat ini. Telah diriwayatkan oleh Al-Imam Ad-Darimi rahimahullahu ta'ala di dalam sunannya dengan sanad yang sahih dari Sa'id bin Jubair rahimahullahu ta'ala bahwasanya beliau ditanya, ma alamatu halakin nas, apa ciri-ciri kebinasaan umat manusia? Beliau berkata, idza halaka ulama'uhum, jika para ulama mereka telah meninggal dunia, maka inilah pertanda kehancuran mereka, pertanda kebinasaan umat ini. Karena di saat para ulama meninggal dunia, di mana mereka adalah orang-orang yang senantiasa menjelaskan kepada umat ini mana yang halal dan mana yang haram, menjelaskan mana yang hak dan mana yang batil, menjelaskan apa yang harus mereka lakukan dari ketaatan dan apa yang harus mereka tinggalkan dari kemaksiatan. Di saat orang-orang mulia seperti ini telah tidak ada di tengah-tengah umat, siapa lagi yang akan mengingatkan mereka? Benar, mereka adalah orang-orang yang hidup secara fisik walaupun para ulama itu meninggal dunia. Umat ini kondisi fisiknya tetap sehat di saat para ulama meninggal dunia. Akan tetapi ketahuilah, dengan meninggalnya para ulama, maka akan mati qalbu pada umat. Karena sedikit sekali sentuhan-sentuhan rohani yang telah nyampe kepada mereka. Sedikit sekali pembenahan, pembersihan jiwa dan akhlak terhadap mereka tersampaikan, karena para ulama mereka telah meninggal dunia. Bila kondisinya seperti ini, tidak mustahil umat ini akan berkata dengan kata-kata yang haram, akan beramal dengan amalan-amalan yang haram, dan akan makan dengan makanan-makanan yang haram. Semua ini diantara akibat meninggalnya para ulama di tengah-tengah mereka. Dan tentu ini semua menunjukkan betapa mulianya kedudukan para ulama di sisi Allah Subhanahu wa taala dan di sisi umat manusia, dan betapa besar keberadaan para ulama di tengah-tengah umatnya. Adapun perkataan Al-Imam Talib bin Habib rahimahullah, tarju thawab Allah, maka sudah sepatutnya bagi engkau di dalam menjalankan ketaatan tersebut dalam rangka untuk mengharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala, dibangun di atas al-ikhlas lillahi wa fillah, karena Allah Subhanahu wa taala, bukan karena selainnya. Bila kita telah memahami ini semua, maka ketahuilah bahwa asasut taqwa adalah al-ilmu, kemudian yang berikutnya ikhlasun niyyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam. ثم يقول رحمه الله والتقوى ترك معصية الله. القسم الأول قال عمل بطاعة الله، وهنا يقول ترك معصية الله. إذن التقوى فيها عمل وفيها ترك، فيها عمل وفيها ترك. العمل تقدم، ترك معصية الله
ترك معصية الله، الابتعاد عن محرمات الله ومعاصي الله. ولفظ معصية الله يدخل فيه كل المعاصي، كل المعاصي التي لا يحبها الله جل وعلا. وأعظم معصية وأعظم المعاصي وأساس الشر وأساس المعاصي هو الشرك بالله جل وعلا. كما أن أساس الطاعات التوحيد، فأساس الشرك بالله جل وعلا. يقول الله جل وعلا: لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. ثم يدخل في المعاصي بعد الشرك الابتداع في دين الله ومخالفة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ثم يدخل فيه ما دون البدعة ودون الشرك من جميع أنواع الفسوق، من جميع أنواع الفسوق من المعاصي مما لم يصل حد البدعة ولا الشرك. إذن التقوى ترك لهذه المعاصي كلها على نور من الله. النور هنا هو النور هناك، النور هنا هو النور هناك. فأنت تركت المعاصي بعلم، تعرف أنها معصية وتركتها. أما لو لا تدري أنها معصية فتركك لها أو ابتعادك عنها لا يضر أو لا ينفع ابتداء. لكن إن كان عن علم زاد الأمر رفعة ومكانة. فالمعاصي تفتقر إلى معرفة. كيف تعرف أن هذا محرم؟ قد تفعل المحرم وأنت لا تدري أنه محرم. فلا يمكن أن تتميز المعاصي إلا بالمعرفة، كما يقوله الحافظ ابن القيم الحافظ ابن الذهبي رحمه الله. المعاصي تفتقر معرفتها إلى العلم بها. قال: مخافة عقاب الله، الباعث على الترك لهذه المعاصي تخاف مخافة عقاب الله. إذن أيضا تركك للمعاصي بسبب أو باعثه الأساس هو الإخلاص لله. ما تركت المعاصي خوفا من العقاب، ما تركت المعاصي حتى لا يراك فلان وعلان، تركتها لله وفي الله، تركتها لله وفي الله. وحديث أصحاب الغار الثلاثة الذين أطبقت عليهم الصخرة خير دليل وبرهان على أن البعد عن المعاصي نجاة وفلاح. وما ابتعدوا عن المعاصي إلا لله، فكلما ذكر أحدهم لله عملا تقرب به إليه انفرجت عنهم حتى خرجوا جميعا. إذن التقوى عمل وترك بعلم وإخلاص. إذا فهمت هذا المعنى للتقوى وطبقت فقد اتقيت الله حق تقاته، هذا معنى حق. وإذا تمثلت بها أمرا ونهيا تزودت وتذكرت بدثار ولباس التقوى، ولباس التقوى ذلك خير. ختم الله لنا ولكم بخير. من بعض الأئمة المتقين وهم كثر بفضل الله جل وعز، وعلى رأسهم إمامنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، الإمام شيخ الإسلام أحمد بن عبد الحليم الحراني رحمه الله. هذا الرجل أوذي في سبيل الله كثيرا، كان يسجن في سجن القلعة بدمشق ويحمل ثم يذهب به إلى مصر، ومرة هنا ومرة هنا. جاء في ترجمته رحمه الله يقول أخوه:
يقول في السجنة الأخيرة التي مات فيها شيخ الإسلام ختمت أنا وأخي شيخ الإسلام القرآن 80 ختمة. ختموا القرآن 80 ختمة من أوله حتى آخره في السجنة الأخيرة. قال وشرعنا في 81 إلى أن وصل شيخ الإسلام عند قول الله جل وعز وهو يقرأ، إلى أن وصل عند قول الله إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند ملك مقتدر. قال فخرجت روحه عندها، مات وهو يقرأ هذه الآية. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول في الصحيح من مات على شيء بعث عليه. أولئك أناس صدقوا الله جل وعز في تحقيق التقوى فصدقهم الله جل وعلا. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يجعلنا وإياكم من المتقين إنه جواد كريم. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Takwa juga mencakup meninggalkan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dari sini kita mengetahui bahwasanya takwa mengandung suatu amalan, dan ini telah kita terangkan, dan juga mengandung suatu upaya untuk meninggalkan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemaksiatan tercakup di dalamnya segala macam bentuk kemaksiatan yang tidak dicintai dan tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemaksiatan yang paling besar adalah kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dalam ibadah. Sebagaimana amalan yang paling mulia, ketaatan yang paling mulia adalah tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Atas dasar itulah para hadirin sekalian, bahwasanya asyirku billahi azza wa jalla, perbuatan syirik kepada Allah Subhanahu wa taala, merupakan kemaksiatan yang paling besar di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan yang paling jeleknya kemaksiatan di sisi Allah Subhanahu wa taala, beribadah kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Allah tegaskan, lain asyrakta la yahbatanna 'amaluka. Dan seterusnya. Sungguh bila engkau melakukan perbuatan syirik, maka akan sirna segala amal perbuatan yang telah engkau lakukan. Di antara bagian dari kemaksiatan adalah perbuatan al-ibtida', mengada-adakan suatu amalan dalam agama ini padahal ia tidak pernah dilakukan dan dicontohkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Melakukan perbuatan yang tidak dicontohkan dan tidak pernah dilakukan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam di dalam beragama ini merupakan bagian dari bentuk kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala yang harus kita semua tinggalkan. Dan juga termasuk pula dalam kemaksiatan segala macam bentuk kefasikan, segala macam bentuk amalan yang keluar dari ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua itu bagian dari kemaksiatan yang harus kita tinggalkan bersama. Kemudian perkataan Al-Imam Talib bin Habib ala nurin min Allah, di dalam meninggalkan kemaksiatan tersebut dibangun di atas cahaya dari Allah Subhanahu wa taala. Dan makna an-nur di sini sama dengan makna an-nur dalam pembahasan sebelumnya, yaitu al-ilm. Seseorang di saat dia hendak meninggalkan suatu kemaksiatan sangat butuh akan ilmu yang bisa memberikan bekal kepadanya
untuk mengetahui bahwa amalan tersebut adalah amalan maksiat yang tidak dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan ilmu, seseorang akan bisa menjalankan suatu amalan dan juga akan bisa meninggalkan suatu amalan sesuai dengan apa yang dimaukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian perkataan beliau makhafata iqabillah, dalam rangka takut dari azab Allah Subhanahu wa taala, ini semua menunjukkan bahwasanya kita di dalam meninggalkan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala tersebut haruslah dibangun di atas ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Meninggalkan kemaksiatan tersebut bukan karena takut kepada seseorang, bukan pula karena takut kepada hukuman-hukuman tertentu, akan tetapi meninggalkannya murni karena Allah Subhanahu wa taala, untuk menghindarkan diri dari azab Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang bisa kita ambil suatu ibrah, suatu pelajaran berharga dari hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam tentang 3 orang yang terjebak di dalam suatu goa, terjebak dan pintu goa tertutup dengan batu yang sangat besar. Mereka bertiga tidak bisa keluar dari goa tersebut. Maka akhirnya masing-masing dari 3 orang tersebut berdoa dan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menyebutkan amalan saleh yang pernah mereka lakukan atau suatu amalan dalam bentuk meninggalkan kemaksiatan dalam rangka semata-mata untuk mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Ketika satu demi satu berdoa dan menyebutkan amalan-amalan yang mereka lakukan dengan ikhlas karena Allah, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan jalan keluar bagi mereka dengan digesernya batu tersebut sedikit demi sedikit, sehingga mereka semua bisa keluar dari goa tersebut. Dari sini para hadirin yang mulia, jelaslah bagi kita bahwasanya menjauhkan diri kita dari kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala merupakan sebab keberhasilan kita, sebab keselamatan kita. Kemudian yang berikutnya, ma'asyiral muslimin azzakumullah, dari pembahasan yang telah kami sampaikan ini dapatlah diambil suatu kesimpulan bahwasanya takwa terdiri dari amalan dan terdiri dari meninggalkan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Amalan mengamalkan ketaatan kepada Allah yang dibangun di atas ilmu dan dibangun di atas keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala. Berikutnya, meninggalkan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala yang juga dibangun di atas ilmu dan dibangun di atas keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila kita semua benar-benar memahami penjelasan dari definisi takwa yang disampaikan, definisi takwa dari Al-Imam Talib bin Habib rahimahullahu taala, satu demi satu perkataan beliau dapat kita pahami dengan seksama, maka insyaallah taala kita bisa untuk menjalankan apa yang Allah sebutkan di dalam Al-Qur'an, haqqa tuqatih, akan bisa menjalankan ketakwaan tersebut dengan sebenar-benar takwa. Dan dengan pemahaman yang benar pula tentang perkataan Al-Imam Talib bin Habib, maka kita pun insyaallah taala bisa menjadikan takwa tersebut sebagai libas, sebagai pakaian yang menyelimuti hati sanubari kita, sehingga terus bisa terbimbing di atas siratal mustaqim dan istiqamah di atas jalan yang lurus. Dan akhirnya, sebelum kami tutup muhadarah ini,
Kami ingin menyebutkan beberapa contoh dari para imamul muttaqin, dan mereka sangat banyak dari para ulama kita. Dan tentunya imamul muttaqin yang paling tinggi derajatnya adalah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di antara sekian banyak imamul muttaqin adalah Syekhul Islam Ahmad bin Abdul Halim Al-Harrani rahimahullahu taala. Beliau adalah seorang sosok dari kalangan orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, hingga hidupnya penuh dengan amalan-amalan mulia, dan juga hidupnya penuh dengan kesabaran. Walaupun mereka dipenjara, dari satu penjara dipindah ke penjara yang lain, beliau pun tetap bersabar di atas itu semua. Dan diriwayatkan oleh saudaranya bahwasanya di penjara yang terakhir tersebut, beliau berhasil menghatamkan Al-Quran sebanyak kurang lebih 80 kali hatam, dan menjelang yang ke-81, di saat beliau rahimahullahu ta'ala membaca firman Allah Subhanahu wa ta'ala, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir, maka saat membaca ayat ini Allah Subhanahu wa ta'ala mencabut ruh beliau rahimahullahu ta'ala. Dan Rasul sallallahu alaihi wasallam telah menyatakan, man mata ala syai'in bu'itha alaihi, barang siapa yang meninggal dunia di atas suatu keadaan tertentu, maka dia dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam keadaan tersebut. Demikianlah sekelumit dari perjalanan orang-orang yang bertakwa yang telah mendahului kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala Rabbul Alamin menjadikan kita semua termasuk hamba-hambanya yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.